Вербную нядзелю адзначылі праваслаўныя вернікі. Гэтае свята сімвалізуе ўваход Гасподзень у Іерусалім. Дзень звязаны з евангельскай падзеяй. Ісус Хрыстос урачыста заязджае ў горад, у якім праз некалькі дзён будзе схоплены, асуджаны і ўкрыжаваны, а праз 3 дні уваскрэсне. Галоўны сімвал свята — вярба. Яна замяняе ў нашай краіне пальмавыя галіны, сімвал уваходу Сына Божага ў Іерусалім. Гэты дзень адзначаецца за тыдзень да Вялікдня, у апошнюю нядзелю Вялікага паста. Вернікі прыходзяць у храмы на богаслужэнні, асвячаюць галінкі вярбы, як бы нанова сустракаючы Господа. Этот праздник семейный для всей нашей семьи. Мы ходим всей семьей каждый год на вербное воскресенье в церковь. Освящаем вербочки. Это праздник, предшествующий за неделю до Пасхи. Святой праздник – это вход в Иерусалим, и очень каждому желательно посетить храм в этот день с вербой, освятить ее для своей семьи, для своих близких. У нас была древняя традиция от моей покойной мамы, когда она приходила в вербу домой, значит, и каждого ударяла этой вербой по три раза, чтобы все были здоровы. Как всегда, Пасха, яичко красить. Придем, обязательно посвятим. Надеюсь, дети приедут. У меня дочка в Минске, сын в Бресте. Вот. Ну, как всегда, чтобы все, как говорится, за год дождали. Самі асвечаныя галінкі вярбы нясуць дамоў, дзе імі лёгка пастукваюць па спіне, каб адагнаць ад родных і блізкіх усе няшчасці, захворванні і няўдачы. После того, как мы сегодня будем говорить «Благословен грядый во имя Господне», чтобы Господь помог нам не переменить своего мнения, чтобы мы дальше не сказали «распни», но чтобы у нас были силы говорить Ему: «Господи, спасибо Тебе, что Ты пришел, пострадал ради нас, благодарим Тебя, и дай, Господи, нам сил не грешить, не распинать Тебя в очередной раз». Вот таков смысл сегодняшнего праздника.